Онно сүргэ Лаатын комплексный развитие территории диэн программаҕа кыттан саҕалаабыт. Аһаҥа тэриллибит онно. Онтон бастакы ыл киирэн кыттаммыт хайаан ааспатахпыт кыайан. Онтон иккис сылыгар эмиэ аһардыбатахтара. Онтон кэпсэтии туһунан быһыытынан буолла. Олег Валерьевич буолан, Олег Валерьевич Тарбукин Николай кэпсэтэн Москваҕа киирэммит сүргэ сыллааҕы ыыппыт заявкабытынан киирэммит резервный фондугар киирсэммит хапсыыппыт программа. Онно былаана 122 миллиоҥҥа аукцион оонньоммута. Онно билин билетин тутулан кэлэн саҕалаабыттара. Подрядчик кытары иитиэх оҕустулар. Бытаана оҕус. Ничего, бүтэрэр ини. Билигин үлэлин ООО Веста диэн тэрилтэ. Чурапчылар. Это начальник участка кэллэ. Ханнык тутууну оҥорбут дьоннору? Аммаҕа Аммаҕа пенсионный фонд тутуспуттар. Прометейга микрорайон тутуспуттар этэ. Кими хаһайыннара? Аммаҕа Иннокентий Иннокентьевич. Иннокентьевич. Ким Николай Иннокентьевич уола да? Николай уола да. Иннокентий Николаевич уола. Иннокентий Николаевич. Иннокентий Николаевич уола. А, Иннокентий Николаевич уола. Кини уола. Бу Саадын Аркадий Михайлович, начальник участка. Аркадий билэн булла Таарысы. Булан ноябрьга киирбит декабрьга полностью киириэхтээхпит. Оскуолабыт 115 юбилейин оскуола кииридигэр көрсүөхпүт диэн баҕа анаалаахпыт. Подрядчик дом Свая хас барыһын түстэ? Улахан аҥара 109 устуга түстэ. Улахан аҥара да? Биир идэстээх буолар. Туппан тупнайдаах, туппан сардааллаах. Уопсайынан 205 свая диир. 1330 квадратный метр. Алтон место. Эскизный дизайн проект